Decór mazé fura Rohingya kemfot óiye, sára duniyar kuna kuna zedún Rohingya ókkol asé, bekkúnore hotá nosib dito sair, bekkúne ek pletot boiyére, fáñs de faní dibolla, rokto de mal dibolla, incállah bekkún toiyar né, incállah. Allah añára bekkúnore rokto de mal diyére nizor madori woton hásil goríbolla Allah bekkúnore toufik ata formok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك الأيام نداولها بين الناس. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحرب سجال، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Alhamdulillah, yar age murubbi ókkole beci beci mubarok bolik hotá ókkol hoiyé, somoi beci muktasar. Hás gorí Allah cúkur gorí, Bangladecor sorkar, procacon, gorib guruba zonogon, sára boro bekkúnor añárattú beci cúkuriya adai gora foribo. Kiyólla hoilé zamai uggwá beraite gele uggwá 3 din bade bor gore. Aijja 8 bosór foijjonto añárar e decor sorkare añáralla fedore bát no di, sogore gúm no di, dine raite mehénnot goijjé. Yíanore zoriya banai, zendilla Modina Córif hoddé ekkán ruthá zaga accíl. Mokkar muhajirin ókkolore modot gorónor duara Allah taala cúnar Modina banai diyé. Allah taala Rohingyare modot gorí diyé, añáre zoriya banai Bangladecore cúnar Bangla banai dibolla Allah toufik ata formok. Amin. Allah Bangladecore cúnar Bangla banai do. Amin. Allah Bangladecore cúnar Bangla banai do. Allahumma amin. Yar fore ekkán bagan lagaiyé de, sara tara beci cúndor óiye, sóole aiyére hár laiye. Sirif gassán asé, fata uta bekkí hár laiye. Bagan lagaiyé de, ibar saá boro boir zurur. Edún de ekdin borbad goibo. Accá. Tó murubbi uggwá hoódde, engori zurur ká kene, hoódde añár bagan sóole hár laiye de. Gas asé né? Hoódde asé. Fáñs de faní de goi. Ehón taza ói zaibo ya. Yá yó, aijja zedún student, kolejor foriya fuain, mastor ókkol, daktor ókkol, zonogon ókkol, Rohingya youth ókkol, murubbi ókkol, ulamaye keram ókkol házir óiyo, Arkanor baganor gasore dui tinga sóole hár laiye deri, gas de asé, sara hár laiye deri, sara hár laiye deri. Incállah, añára fáñs de faní dite óile, incállah, Arkanor bagan taza óibo né ki óibo, incállah. دیکھ کر رنگ چمن نہ پریشاں مالی، کوکب گلشن سے شاہی ہے چمکنے والی۔ Bagan lagaiyó de, baganor girosor loi perecan no óiyo, himmot no haraiyó. Fáñs de faní dite óile incállah bagan taza óibo. Alhamdulillah. Taza óibo né ki no óibo incállah? Ei hísabe añí fura Rohingya kemfot óiye, sára duniyar kuna kuna zedún Rohingya ókkol asé, bekkúnore hotá nosib dito sair, bekkúne ek pletot boiyére, fáñs de faní dibolla, rokto de mal dibolla, incállah bekkún toiyar né, incállah. Allah añára bekkúnore rokto de mal diyére nizor madori woton hásil goríbolla Allah bekkúnore toufik ata formok. Amin. Summa amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Naraye takbir.